Mon fils, n'oublie pas mes enseignements et que ton cœur garde mes préceptes, car ils prolongeront les jours et les années de ta vie et ils augmenteront ta paix. Que la bonté et la fidélité ne t'abandonnent pas. Lis-les à ton cou, écris-les sur la table de ton cœur. Tu acquerras ici de la grâce et une récompense pour de Dieu et des hommes. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-les dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Ne sois pas sage à tes propres yeux, car l'Éternel est de ton étoile du mal. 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 Car l'Éternel. Ne sois point sage à tes propres yeux. Ce sera la santé pour tes muscles et un rafraîchissement pour tes os. Honore l'Éternel avec tes biens et avec les prémices de tout ton revenu. Alors tes greniers seront remplis d'abondance et tes cuves regorgeront de mou. Mon fils, ne méprise pas la correction de l'Éternel et te fais point de ses châtiments, car l'Éternel châtie celui qu'il aime, comme un père l'enfant qu'il chérit. Heureux l'homme qui a trouvé la sagesse et l'homme qui possède l'intelligence, car le gain qu'elle procure est préférable à celui de l'argent et le profit qu'on en tire vaut mieux que l'or. Purchase your tracks today. Car l'Éternel est de ton étoile du mal. Car l'Éternel, mon ami, écoute-moi bien. Car l'Éternel, mon ami, alléluia, attends-tu. Car l'Éternel, oh, il est le chemin, il est le clé du bonheur. Car l'Éternel, connaîtra la santé, une vie longue. Car l'Éternel, c'est le commencement de la sagesse. Car l'Éternel, je t'ai dit, éloigne-toi du mal. Et car l'Éternel, détourne-toi du péché, mon ami. Car l'Éternel, c'est le commencement de la sagesse. À l'Éternel.